Jemaah yang berbahagia, halaman 47 bagian bawah. Saya nak berbagi dengan satu soalan dari jemaah. Ada yang tanya, Ustaz, apa perbedaannya mengerjakan solat dengan mendirikan solat? Itu dulu. Apa bezanya mengerjakan solat atau mendirikan solat? Mungkin jemaah selalu saya nak mengerjakan solat. Begini, kalau orang itu mengerjakan solat, dia akan kerjakan sesuai dengan kewajipan. Fatihah wajib aku baca. Soal bacanya dihayati, soal maknanya dia tak faham, I don't care. Janji aku baca apa. Aku tak baca tak sah tau. Dia itu je. Aku baca, kenapa? Kerana wajib. Aku rukuk. Soal dia menghayati rukuk, dia faham rukuk itu apa? Tak. Janji rukuk itu wajib aku buat. Aku duduk tasawuf akhir. Aku duduk antara dua sujud. Soal dia hayati, dia fahami, tak, janji aku duduk kan itu rukun. Itu namanya mengerjakan solat. Artinya dia kerjakan sesuai dengan kewajipan. Ini peringkat awal bolehlah. Tapi sampai bila kita nak buat macam ini? Sampai bila? Sementara usia kita makin lanjut. Sedangkan dalam Quran, perhatikan Quran, cubalah cari ayat yang menyuruh kita mengerjakan solat. Ya'malis solat, tidak ada. Yang ada itu aqimis solat. Aqimis solat, dirikan solat. Itu dia. Disuruh mendirikan solat. Nah, apa bezanya? Kalau mengerjakan, tadi itu dia dah buat. Mana rukun dia buat, mana sunat dia buat, dia tahu. Nah, kalau mendirikan, ini hati-hati, dia faham. Maka kita mulai. Saya cuba nak membayangkan dulu sebelum jelaskan yang sini. Boleh kan? Kita ni, katakanlah bos panggil, sedangkan kita bersalah. Sekarang kita kerja satu company, bos panggil, sedangkan kita bersalah, melakukan kesalahan. Sekarang bos panggil, apa perasaan kita ketika menghadapi bos kita itu? Gabrah, malu, takut kena marah, ya kan? Berkecamuk. Kenapa? Kerana memang merasa bersalah dan bos tahu kita salah. Macam mana? Apa perasaan? Berkecamuk, kalang kabut, malu. Tuh, perhatikan. Itu baru menghadapi orang besar. Sekarang kita menghadapi Allah yang maha besar dan kita bersalah. Mana ada orang tak bersalah? Ya kan? Mana ada orang tak bersalah? Sekarang Allah panggil kita menghadap. Lewat apa? Lewat solat. Melalui solat dia suruh kita menghadap dan kita bersalah. Apa perasaan kita? Tak biasanya Ustaz, wah, kenapa dengan bos tadi ada perasaan takut, perasaan malu? Kenapa dengan Allah tak ada perasaan takut, tak ada perasaan malu? Ya kan? Itu. Berarti kita belum mampu mendirikan solat, baru mengerjakan solat. Makanya kalau kita solat sebelum takbir, tidak pernah lupa istighfar itu. Istighfar, astagfirullah. Kenapa istighfar? Karena memang kita tidak luput dari kesalahan tadi. Ada je salah. Entah terkata orang lah, entah terumpat orang lah. Ada je salah tu. Itu kita istighfar. Supaya apa? Supaya kita menghadap Allah bersih, itu satu. Yang kedua, saya ingatkan balik, sekedar mengingatkanlah. Makhluk yang paling tidak suka kita itu solat, itu namanya iblis atau syaitan. Itu paling tak suka. Dan dia berusaha semaksimal mungkin
bagaimana solat kita Allah tak terima. Itu caranya. Dia buat kita lalai, atau dia bisikkan perasaan riak atau ujub. Okey. Makanya jangan lupa sebelum takbir, ya, saya dulu pernah sampaikan, baca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini dengan perasaan, pahami. Ya, saya tidak ingin mengatakan jemaah itu takkan gitu terus, tidak. Kita meningkat. Tadi kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nothing, tak ada perasaan. Sekarang cuba rasakan dialog dengan Allah. Solat itu komunikasi. Makanya kenapa ada orang menangis dalam solat? Asyik. Dia ketika baca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dia sedang berkata dengan Allah, apa, ya Allah, aku tak kuat nak lawan syaitan, tolonglah aku ya Allah. Itulah bahasa dia. Dan Allah suka. Kenapa? Kerana awal-awal mengakui kelemahan. Tapi sebaliknya saya katakan, orang yang mendirikan solat tidak baca ta'awuz, memang sah solatnya. Saya tak kata tak sah, tapi ini orang termasuk sombong. Kenapa sombong? Kerana ingin fight, ingin melawan setan, tak payah minta tolong sama Allah. Itu. Okey? Itu di antaranya. Nanti bagi jemaah yang belum puas sangat, WhatsApp saya, nanti saya jelaskan. Yang mana saya faham, saya jelaskan. Ustaz, jelaskan di sini. Okey. Kita jangan di grup ya. Kalau di grup nanti orang tahu siapa bertanya. Betul kan? Nanti di grup, oh ni yang tanya ajar Hamidah lah ni. Jangan, oh ni yang tanya ajar Latifah lah, bukan. Jadi kalau selalunya mereka langsung pada saya WhatsApp pribadi, nanti saya baca. Saya takkan bagi tahu siapa yang bertanya. Sepanjang yang ditanya soal agama, insya-Allah lah. Saya tak tahu, nanti saya discuss yang lain. Tidak full saya tahu semua, tidak. Saya bukan giant, semua serba lengkap. Kan? Saya pun ada kekurangannya. Nah, waktu kita takbir, ingat betul-betul. Itu ada apa di situ? Itulah pengabdian, itulah pengakuan seorang hamba. Membuktikan kita hamba, kita pasrah. Coba saya tanya aja itu. Saya tanya aja, seorang aja, saya tanya, aja, macam mana masalah awak? Ustaz, saya angkat tangan lah Ustaz. Aja tu cakap, saya angkat tangan. Saya kan langsung faham. Maksudnya, dia dah tak kuat menghadapi masalah itu. Ya kan? Kerana dia cakap angkat tangan. Nah sekarang kita dengan Allah bukan cakap angkat tangan, memang kita angkat tangan. Kenapa? Kerana problem hidup ini, masalah hidup ini banyak. Makanya kita mengadu dengan Allah. Allahu Akbar. Ini ingat. Ini terjemahan solat. Selama ini kita ingat kita angkat takbir selesai. Itu rukun. Bukan. Itu bukan setakat itu. Kita yang berkata, kita angkat tangan di depan Allah, artinya apa? Menunjukkan ketidakmampuan kita sebagai hamba Allah untuk menantang takdir Allah. Kita tak mampu melawan atau membantah apa yang Allah dah tentukan pada kita. Kita tak mampu menghadapi masalah apapun kalau bukan bantuan dari Allah. Nah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nah, ingat ya, ketika ada masalah, ketika kita ada masalah, cepat mengadu dengan Allah. Karena kita dah berjanji semua masalah itu diserahkan pada Allah. Itu lambang pengabdian, lambang seorang hamba. Nah, saya ingin angkat satu saja, dua saja, nanti mungkin minggu depan saya tambah. Ini dulu, ini berdiri aja dulu.
Nanti minggu depan saya jelaskan rukuk itu apa. Sekarang berdiri aja. Coba perhatikan betul-betul. Komitmen atau tidak. Yang kita baca di dalam iftitah itu apa? Di antaranya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu bukan setakat baca hukumnya sunat. Baca kan sunat hukumnya. Dibaca pahala, tak dibaca tak ada dosa. Iya. Tapi pahami makna dia apa itu. Itu statement kita dengan Allah pun. Statement kita dengan Allah. Sesungguhnya ibadah aku, solat aku, hidup aku dan mati aku ni aku serahkan pada Engkau ya Allah. Subhanallah. Bayangkan hari-hari cakap itu. Hidup kita ni, mati kita serahkan pada Allah. Apa kata Allah? Lalu apa? La syarika lahu, dan aku tidak akan berbuat syirik kepada Engkau. Kerana aku orang Islam. Bayangkan jemaah yang berbahagia. Bayangkan hari-hari cakap macam itu, aku tidak syirik kepada Engkau, tapi kenyataannya pergi cari pelaris lah, ya kan, cari pelaris, jumpa bomo, pergi Johor, pergi Muar cari bomo, pergi Jawa cari bomo, minta tangkal ini. Tapi dia sendiri cakap la syarika lahu, aku takkan syirik kepada Engkau. Tengok. Artinya apa? Kalau selama ini kan dia cuma tahu baca tapi tak tahu makna. Dah, itu perjanjian kita dengan Allah. Hati-hati. Itu baru berdiri. Belum lagi apa yang kita baca Fatihah nanti. Ini pelan-pelan lah kita ngaji ya. InsyaAllah pelan-pelan. Baik. Halaman 47. Bagian bawah. Dari Mujahid, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, ada 6 perbuatan buruk yang tidak ada taubatnya. Ini hati-hati. Ada 6 perkara maksiat ya, yang sulit untuk diterima taubat. Hati-hati. 6. Pertama, memakan harta anak yatim. Kerana itu menyangkut manusia. Ingat, kalau dosa kita dengan Allah boleh settle, taubat, istighfar, selesai. Dosa kita dengan Allah selesai, taubat dengan Allah. Tapi memakan harta anak yatim tak cukup, taubat, istighfar. Itu yang kita makan anak yatim, dia maafkan atau tidak? Hati-hati. Ya. Saya terima kasih sekali lagi pada jemaah yang membantu saya ya, mengasih makan anak yatim setiap Jumaat. Ya. Alhamdulillah. Kita kasih dia makan, jemaah lain kasih duit dengan saya. Kalau saya kasih makan, yang salah faham pula jemaah yang kasih makan, saya bagilah orang masak. Hati-hati. Kalau kita ada anak yatim atau saudara anak yatim, hartanya barangkali aneh. Banyak kejadian ketika suaminya meninggal, itu kan anaknya jadi yatim. Okay. Anak itu ada hak tak nanti dari waris? Ada kan harta anak itu? Karena dia masih anak-anak, maka maknya lah berkuasa. Bila mak dia kahwin lagi, itu jam lah. Dapatlah suami baru, lupa hak anak dia. Habis. Itu dosa betul itu. Atau kita diamanahkan anak yatim, lalu kita tidak amanah menjaga anak yatim. Allahu Akbar. Jadi hati-hati. Sekali lagi saya cakap hati-hati.
Ada hadis Nabi selalu saya sampaikan, al-amanatu tajlibur rezeki wal khiyanatu tajlibul faqara. Kalau kita diberi amanah, tak kira lah amanah apa aja, orang percaya dengan kita, kata Nabi, kau jagalah tu, jaga. Kalau kita khianat dengan amanah itu, kata Nabi apa? Tajlibul faqara, tunggulah kemiskinan itu. Maka orang yang pecah amanah, tengok hidupnya, last minute susah. Saya minta maaf, bukan nuduh, tapi kebanyakan lah. Orang kalau makan harta warisan, ini banyak kejadian. Mak dia meninggal, dia kakak paling tua, dia overacting lah. Semua harta dia nak tebas. Ada gelang mak dia pegang. Cincin pun dia ambil. Sikit pun adik pun tak dapat. Endingnya, kakak tu macam mana? Perhatikanlah. Melarat, susah, stroke, sakit berkepanjangan. Betul. Saya ada jumpa kawan lah, jumpa saudara lah, ada yang memakan harta warisan yang tak dibagikan dengan orang yang berhak. Wallah, demi Allah saya katakan, Allah takkan ampunkan dosa dia sehingga dia minta izin pada orang itu yang dia dah makan. Hati-hati. Ya, hati-hati harta orang. Ada yang macam itu kadang-kadang. Mentang-mentang dia kakak, mak meninggal, ya kan? Bapak meninggal, dia bagi-bagi harta. Mentang-mentang dia kakak, dia gelang yang besar dia kasih, dia ambil. Cincin dia ambil. Ya. Adik dapatlah entah yang kecil-kecil. Artinya baginya tak adil lah saya katakan. Itu ending hidupnya, perhatikan. Ending hidupnya perhatikan. Susah. Kenapa? Karena Nabi dah cakap, wal khiyanatu tajlibul faqar. Siapa yang berkhianat terhadap amanah, tunggulah kemiskinan. Ada saudara saya tak cakap orang lain, 6 bulan dia, anaknya tu ada, suaminya meninggal, kan anaknya ada harta warisan, bagilah. Saya bagi tahu, sudah kan, mau nikah tak masalah, itu bukan urusan saya. Tapi jangan sampai anak punya harta pembagian, jangan sampai tak dapat. Karena anak ni masih kecil, awak kuasai dulu, tak apa, pegang dulu sampai dia dewasa, dah balik bagi dia. Begitu dia nikah baru, nyanyi terus, senangnya dalam hati bila dapat laki baru. Habis. Yang jatah anak, hak anak pun dia tak keluarkan. Apa terjadi? 6 bulan sebelum meninggal, 6 bulan sakit, maaf ya, kalau nak dikalkulasi duitnya, harta yang dia tidak amanah tu taruhlah sekitar, letaklah 10,000 atau 20,000 dolar, letak 20,000. Tapi dia sakit di hospital, dah makan 50,000 duit. Bayangkan, dah makan 50,000 duit. 6 bulan tergeletak di tempat tidur. Bayangkan. Kenapa? Kerana makan warisan. Jangan bagi, jangan tak amanah. Jadi memakan harta anak yatim, jangan cuba-cuba. Jangan cuba-cuba. Satu duit masjid, jangan cuba-cuba. Saya dah banyak jumpa kawan, saya selalu cakap, ya Allah, hindarkanlah, ya Allah, hindarkan. Kawan saya sendiri dipercaya jadi bendaharawan masjid, dipercaya. Saya dah bagi tahu, jangan, tak apa nanti saya bayar. Apa jadi? Stroke dia. Apa dah bayar? Dah stroke. Cakap tak boleh lagi dah. Yang pertama, makan harta yatim. Kedua, menuduh zina orang yang baik-baik, orang yang menjaga dirinya. Ini satu, saya ingatkan. Kadang-kadang anak kita ni kita tak mungkin tapi anak selalu, atau cucu datang ke rumah, bawa anak,
katalah anaknya 2. Kata anaknya 2. Kadang-kadang anak kita ni terlupa cakap. Apa dia cakap? Ini katalah dia suka dengan anak perempuan. Dia suka anak perempuan. Bukan berarti tak suka lelaki, suka. Dia sayang anak semua. Sebenarnya dia bergurau tau. Dia bukan betul bergurau. Ini katalah perempuan namanya, kata siapa? Rina lah katakan. Ya, Rina sini anak mama. Kadang-kadang yang namanya anak-anak, laki-laki pun datang, ya kan? Dia pun datang ke mak dia. Ini kalau Ahmad bukan anak mama, anak papa. Itu. Atau si bapaknya pulang kerja. Bapaknya pulang kerja, datanglah si anak yang datang, yang perempuan. Mana si, katalah lelaki Mamat. Mamat mana Mamat? Mamat sedang main. Mamat sini, anak papa. Yang perempuan, dia sayang sama dia guru. Kalau Rina anak mama, bukan anak papa. Ada tak keluar gitu? Pernah dengar tak gitu? Itu bahaya atau tidak? Saya nak tanya dulu. Itu bukan cakap benar. Yang anak papa, mama. Rina anak mama, bukan anak papa. Bukan anak papa. Saya nak tanya dulu. Anak siapa ini? Tanya dulu. Sekarang anak siapa dia? Dia dah cakap bukan anak papa. Artikan bukan anak dia. Makanya hukum jangan main-main. Itu kan gurau Ustaz. Saya tahu itu gurau. Saya tahu itu gurau. Kau tak tahu? Saya tahulah itu gurau. Tapi masalahnya menyangkut hukum. Sekarang gini, saya kasih gurau lah. Seorang pelakon drama, katakan dia main drama di TV Suria. Suami betul ni, main dengan isteri, berlakon dengan isteri. Isteri betul pula. Suami, faham saya itu? Ini suami dia dan isteri dia. Di luar drama memang inilah suami isteri. Sekarang dia main berlakon. Dalam babak lakonan itu ada penjatuhan talak. Dia drama tau. Dia drama. Maka si suami ini dalam drama itu dia telah ceraikan isterinya dengan bahasa yang cukup jelas. Aku talakkan engkau. Kalau drama. Saya tanya jatuh tak? Jatuh. Jadi jangan anggap itu kan drama Ustaz. Drama atau tak ada drama? Kono kau. Drama kau tak drama? Tak. Ya kan? Sama. Ini anak papa. Kalau ini bukan. Kalau Rina anak mama. Berarti anak ini anak zina. Kenapa? Karena anak yang bernasab kepada ibu adalah anak di luar nikah. Anak mama. Itu kan menuduh istrinya berzina. Otomatik itu. Jadi hati-hati. Tak adalah Ustaz, kita cuma gurau. Tadi saya cakap, main drama tu boleh gurau? Tak boleh. Saya tahu gurau tu saya faham lah, tapi janganlah menyangkut hukum. Bukan tak boleh. Siapa yang berlarang bergurau? Boleh. Nah, itu hati-hati. Cakap dengan anak-anak. Tak boleh cakap gitu. Bukan anak mama, bukan anak mama. Tak boleh. Tapi kalau bukan anak mama, anak siapa? Ya kan? Kalau bukan anak papa, siapa bapaknya? Ya. Hati-hati. Dan menuduh wanita baik-baik berzina, Allahu Akbar, itu dosanya Allah tak akan ampunkan sampai perempuan itu memaafkan, mengampunkan, baru boleh. Itu. Jangan. Satu, yang kedua, ini biasa kejadiannya. Saya ingatkan betul-betul. Kadang kita ni bila orang salah, apa Melayu cakap? Kuman di seberang laut nampak, gajah di pelupuk mata tak nampak, ya kan? Rabun jauh, jalan kan? Itu namanya rabun jauh. Kalau anak orang hamil dulu nikah, dia sibuk cerita, macam reporter pula dia. Dia cerita anak orang lah begini begitulah, mak dia tak pandai jaga anak lah, sampai anak hamil. Jangan. Sekali lagi, jangan. Biasanya yang suka cakap macam itu, kalau dia punya anak perempuan, tengok. Jadi dengan dia nanti.
Karena musibah itu kata Nabi, musibah akan datang karena engkau selalu bercakap pasal itu. Jangan. Itu aib orang. Aib orang. Jangan. Makanya saya minta maaf. Ini saya bagi tahu. Ada satu perempuan datang jumpa saya, menangis. Ustaz, saya dalam problem lah Ustaz. Dalam dilema Ustaz. Apa hal, problem, dilema ke apa? Kau tengok muka Ustaz, kau hilang drama kau. Saya kan orangnya, kau belum cakap apa dah menangis. Apa hal? Ustaz, saya ni lagi 2 minggu nak nikah. Baguslah nikah. Apa susah kau drama lagi. Nikah happy lah. Bukan soal happy Ustaz. Suami saya, calon suami saya ni tanya, saya ni pernah tak lakukan hubungan badan dengan lelaki-lelaki lain? Itulah Ustaz. Suami saya cakap, calon lah, belum nikah lagi. Kena cakap jujur ya, saya Ustaz, kalau saya cerita betul Ustaz, takut tak jadi pula nikah, kata dia. Tapi kalau saya tak cerita, saya berbohong semua hidup Ustaz. Pandai kau cakap, boleh tak? Tu, saya nak tanya, senang jawab. Soal dia berzina sebelum nikah, itu sudah terjadi. Benda terjadi, kita nak komplain apa? Satu. Pertanyaan satu aja. Satu soal saya. Itu aib atau tidak? Aib atau tidak? Aib. Tutup, selesai. Itu kan? Jangan pula. Tak. Engkau wajib menutup aib. Itu hukumnya. Bukan diceritakan jujur Ustaz. Jujur betul, tapi bukan harus membuka aib. Itu. Jadi kena faham. Jadi sekali lagi saya katakan, jangan suka menuduh, terutama perempuan berzina. Orang baik-baik, ya. Mentang-mentang dia selalu balik malam, jangan-jangan perempuan kabret. Mana tahu dia kerja kilang, mana tahu dia kerja apa, security, kan mana kita tahu. Kita jangan tuduh mentang-mentang dia beli banyak duit, jangan-jangan jual diri. Jangan, kita tak tahu. Jangan, saya bilangkan, kerana itu dosanya luar biasa. Allah takkan ampunkan sehingga orang itu mengampunkan. Ya. Menuduh orang berzina, lari dari peperangan, itu kita mungkin. Yang selanjutnya sihir. Jemaah, salah satu zikir yang kita baca, saya minum dulu, saya agak batuk ni. Itulah, kalau Ustaz handsome ni mudah haus. Handsome tak ada gigi pun. Ya. Salah satu zikir yang kita baca bagian belakang, itu Nabi mengatakan apa? Dalam sebuah sabdanya, siapa yang baca zikir ini 3 kali, pagi dia baca 3 kali, maka kata Nabi, dijamin sampai malam dia terselamat dari kedengkian manusia. Sama ada dikirim sihir ke, guna-guna ke, semua tak lut kata orang Melayu. Kalau dia baca malam sampai pagi, dia tidak akan tertimpa musibah kedengkian manusia. Apa itu doanya? Di terakhir zikir tadi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Baca 3 kali pagi sampai petang. Kalau ada orang dengki, tak jadi. Tidur, sebelum tidur baca sampai pagi. Ada orang dengki, sihir, tak jadi. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut namamu ya Allah, tidak akan tertimpa musibah, tidak akan terjadi musibah atas diriku, baik musibah itu datang dari langit maupun dari bumi. Sungguh engkau maha mengetahui.
Ustaz, saya pagi-pagi kadang dah niat baik Ustaz, tapi tengah jalan kadang-kadang ada je godaan. Ya kan? Ada gitu. Nah, kata Rasulullah SAW, nitiplah. Kata Rasulullah SAW, siapa yang baca surat Al-Ikhlas 10 kali selepas subuh, boleh selepas solat subuh. Yang penting selepas subuh. Dia cakap selepas subuh. Ya, selepas solat subuh pun lepas subuh apa. Kalau dia pergi kerja, naik MRT lepas subuh tak? Masuk lepas subuh lah. Siapa baca surat Al-Ikhlas 10 kali, kalau boleh dengan menyertakan Bismillahirrahmanirrahim lah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 10 kali, tak habis 5 minit. Maka kata Nabi apa? Dijamin orang yang baca surah Ikhlas 10 kali ini, dijamin dia tidak akan tergoda oleh syaitan. Walaupun syaitan sungguh-sungguh menggodanya, Allah akan selamatkan dia kerana dia membaca kalimat tauhid. Itu. Baca 10 kali. Kadang kita biasa godaan syaitan tu ada je kan. Tapi kalau kita insya-Allah dah baca 10 kali, Allah akan bantu kita. Sekali lagi, sihir. Kadang-kadang orang kita ni lah, ya, dengki dengan orang, mainkan dengan guna-guna. Jangan. Allah takkan ampunkan dosa kita. Bayangkan kalau dia mati kena guna-guna. Siapa nak tanggung? Ini kadang-kadang orang tu jualan bagus, dah kita dengki sampai tak laku kedai orang itu. Macam-macam lah perbuatan begitu. Tapi solat juga orangnya tu kadang-kadang. Itu yang saya tak faham. Bacalah syarikalahu laju tapi berjumpa bomo pula. Sihir. Jangan. Sekarang apa nak dengki dengan orang? Jodoh dah masing-masing, rezeki dah masing-masing, hari mati dah masing-masing, umur dah masing-masing, apa nak dengki lagi? Tak ada alasan. Oh, dia kaya ustaz. Allah dah tentukan rezeki dia macam mana. Selanjutnya syirik. Ini syirik. Dia menduakan Allah lah. Tapi ada satu syirik yang kita banyak buat. Apa? Syirik kecil. Nabi mengatakan apa? Aku khawatir terhadap umatku akhir zaman. Apa itu? Suka melakukan syirik kecil. Syirkul asghar. Nabi, sahabat tanya, ya Rasulullah, apa itu syirik kecil? Ma ma'na syirkul asghar? Nabi mengatakan riya. Riya, minta dipuji, suka menunjuk-nunjuk, itulah syirik kecil. Saya jujur jemaah. Ingat ya, kita ni dianggap baik oleh orang. Kita dihormati oleh orang. Kenapa? Karena Allah tutup aib kita. Ingat, karena Allah tutup aib kita lah, maka ada orang anggap kita baik. Karena Allah tutup aib kita, maka ada orang hormati kita. Kalau Allah buka aib kita ni, ada tak orang hormat kita? Tak. Itu. Tak usah nak tunjuk-tunjuk, pamer-pamer. Dia jangan riak. Sayang. Itu kerja iblis itu. Membunuh salah seorang di antara para nabi, ini tak mungkin lah. Dalam mentafsirkan ayat surah An-Nisa ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ya Allahu Akbar. Orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu menelan api sepenuh perutnya, dan mereka akan masuk ke dalam api yang menyala-nyala. Subhanallah min zalik. Ibnu Abbas mengatakan halaman 48 bahawa mereka nanti di akhirat akan masuk dalam neraka
Ada yang mengatakan bahawa sungguh berbahagia seseorang yang yang dalam rumahnya ada anak yatim. Saya jelaskan sajalah. Jadi orang yang memakan harta anak yatim itu sebenarnya sama dengan memakan bara-bara neraka. Pedih, putus urat perut. Dan rumah yang dirahmati Allah, rumah yang ada anak yatim di situ kalau kita bagus melayaninya. Tapi rumah yang dimurkai oleh Allah pun rumah yang ada anak yatim kalau kita sia-siakan anak yatim di situ. Ya. InsyaAllah kita jumpa lagi Jumaat depan. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya.